Күгәрсен районының Туйымбәт авылы Ийик буе бөрйәндәренең борынгы төяге. Урындагы халык уны Бай авылы, Байулы авылы дип тә йөритә. Был атама бөрйәндәрнең Байулы дигән тармагының ошонда борындан яшәгәнен һөйләй. Борынгы Бай авылы, бүгенге Туйымбәт авылы, Олы Ийик елгаһының уң ярында, Өфе-Ырымбур юлы буенда. Зәйнәп Биишеваның йорт музее авылды әллә кайдан танытып тора. Ә шәҗәрәләрдә ардаклы Бейеш, Хабаш, Ишбай, Азамат, Хөсәен, Ишкенә, Аргынбай нәселдәре. Бай авылы Туйымбәттең горурланыр шәхестәре күп. Мәгърифәтсе Гыйбадулла Биешев, язучы Зәйнәп Биишева, галим Әкрәм Биеш, башкорт теле белгесе Фуад Биешев. Улар Башкортстанга билдәле. Бай авылы Туйымбәт удаманы Марат Азаматов Салават Юлаев хоккей командаһын оештырган. Уны югары лигага хәтле үстергән беренче тренер. Бай авылыннан 25 мәктәп директоры сыккан. Азаматовтар, Сабашевтар, Биешев, Хөсәеновтар районда һәм республикала мәктәп мәгариф итәкчеләре булып эшләй. Иң тәртипле, иң көчле авыллардан бере был. Башкортлардан бу башкорт баганаган укытучылар, зур кешеләр бергә менә бик зур сыккан кешеләр күп иде, югары кешеләр дә күп. Хәтта менә әле мен яңа Марат агайда Азаматовлар бер дә әйткәннәре юк. Ул бит безнең хоккей командаһын югары лигага шул организация иткән кеше. Ул безнең авылдан кеше Марат агай Азаматов. Бай авылы зыяратында ерләнгән олуг шәхестәрнең береһе Әкрәм Биеш. Ул башкорт теленең аңлатмалы һүзлеген, гыйльми картотекаһын төзүгә бөтә гомерен багышлаган. Уның рухына һәм Олы Ийик буе тупрагына кайтып һыенган ул кызларына Туйымбәт халкы аяттар багышлай. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Элхамдулиллаһи раббил галамин. Ар-рахманир-рахим. Малики яумид-дин. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم يا رب العالمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذين يشفعون عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. Гомере буе туган авылының абруен күтәреп, хезмәте, күркәм холкы менән байытып яшәгән кешеләрне Бай авылы халкы исемләп телгә ала. Вәспиямал, Хәйпьямал, Киндәрикә, Сәйдә, Әсҡәп Ямал, Кәтифә, Хәнифә, Мөхип Ямал, Фәхерниса инәйҙәр, Сәлих, Кинъяғыл, Ғәҙелшә, Әхмәтшә олатайҙарҙың рухына ауыл рәхмәт уҡый. Уларҙың аҡылы, кешелеклелеге тормош һабағы булды тиҙәр. Амин, амин. Авылдашларыбыҙ шул тиклем тәрбиәле, шул тиклем тәртипле булдылар. Ҡайһы ғына өйгә инмә, һәр беренең өйөнөң үҙенең тарихы бар. Хафиза өләсәйемде хәтерләйем. Ул бөтөн кешегә, бөтөн бай авыллары, менә мин кемдегенән ишетмәнем, Хафиза инәйгә күлмәк тиктерергә бардык, Хафиза инәйгә күлмәк тиктерергә бардык. Ҡартайым Суфьянов Суфи Хазиевичтың әсәһе Ғәйшә, Бивеш Ғәйшә тирәге бар Ҡарабәрҙелә. Шулай итеп, ауылдашлары онотмай, шул тиклем һағынып иҫкә алалар, балаларға тәрбиә биреп, йәшәгән ағинәйләр ауылыбыҙҙа күп. Ауылыбыҙ үҙенә тартып тора, үҙе иман бөркөп торған кеүек беҙҙең бөтөн республикабыҙға хатта. Тыйылганда торһам да, бай ауылын бик һағынып ҡайтам инде. Ийиктә һыу инһәң дә үҙе бер ғүмер бит ул. Тағы Төрөскө баҙары элек шаулап тора торғайны бит инде. Баҙарсылар хәтеремдә ҡалған, ошо ярсыҡтан ат белән йырлап үтә торғайнылар.
Рәсәйнең өйләре буш булмады. Гел үткән кешеләре таныш булып, килеп, рәсәйм хөрмәтле булды, сәй куеп, сәй исереп, пөхтәле әби булды. Иске клубларды хәтерләп, һагынып алып, без биебез дә, китә тузар, китереп һауды һибәбез дә тагы бии торгайнык. Исеңдәме юбилдә дип, алтын балдак бүләк иткәйнең. Күзләреңде төбәп күзләремә, йөрәгемде һинә сир иткәйнең. Зәйнәп Биишеваның йорт музейында үтә торган рухи кисәләр музейдің етәксеһе Гөлшат Кунакбаева исеме менән бәйле. Тауган авылын, халкын өҙөлөп яраткан Гөлшат Кунакбаеваның эше дауам ителә. Мәктәп музейда Байыулы халкы бик еш йыйыла. Якташтар менән, язучылар менән осрашулар фәһемле үтә. Өлкән буын иҫтәлектәр һөйләй, яшь балалар һөнәрен күрһәтә. Башҡорт халҡының тормошон һәм тарихын донъяға билдәле иткән яҙыусы Зәйнәп Биишева әҫәрҙәренең геройҙары, прототиптары ошо залда ултыра. Иң иҫтә ҡалғаны иң беҙҙең беренсе уҡытыусыбыҙ Сөйөндөков ағызам булды. Ул минең еҙнә инде беләгеҙ. Һуғышҡа китер алдынан беҙ бер йыл уҡып ҡалдыҡмы, юҡмы, һуғышҡа китер алдынан ул беҙҙе биш мәктәп алдына теҙҙе уҡыусыларҙы. Уҡыусылар байтаҡ ҡына инде. Беренсе, өсөнсө класс, икенсе йылына өсөнсө, дүртенсе класс булып уҡыдыҡ. Шунда был уҡытыусы беҙҙең белән һуңғы ваҡыт күрешермен тип уйланым икән инде. Һәр бер уҡыусы менән ҡулын биреп, хушлашып сыҡты. Шул хәтеремдә колесный трактор, анда прицептиклар йоҡлай бер ваҡыт. Трактор китеп бара, йоҡлап баралар. Мин аптырайбыҙ инде беҙ бында 5-6 кеше барған прицептик булып. Неше ул тауышҡа йоҡлай икән тип. Баҡһаң, ул йонсоуҙан икән. Тракторҙың геүләүе бер кабина тип, онда колесныйҙың кабинала юҡ инде. Трактордың эргәһенә сырмасыҡ түшәгәндә, шунда ятып йоҡлайлар. И аҙаҡтан үҙебеҙ ҙә белдек инде хәҙер, бының нисә икәнен. Бик ауырайып киткән ваҡытта ятып йоҡлайбыҙ шунда. Трактор геүләп эшләп бара, беҙ йоҡлайбыҙ инде. Ул киләсәккә килмәһен мына шундай тормош. Бик ҡыйын булды ул ваҡытларҙа. Һаумыһығыҙ ауылдаштарым. Мин бында тыуып үҫкән ҡыҙмын. Йәшләй генә китергә туры килдек. Беҙ бергә киттек. Абзыйым беҙҙе алып китте. Әсәйем менән, апайым менән бергә. Абзыйым уҡытты мине, унды бөткәнсе, унан һуң үҙем киске уҡыуҙа уҡыным. Заводта эшләнем уҡыу бөткәс. Һағынып бөткәйнем һеҙҙә. Яҡын ғына туғаным булмағас, мында ҡалмағас, байталмай йөрөйөнөм, мына форсат сыҡты. Һеҙҙе күреүемә шат, иҫән-имен йәшәгеҙ, илдә именлек булһын, халҡыбыҙҙа иман булһын, илебеҙгә афат килмәһен. Илебеҙ тормошондағы ваҡиғалар Баяуылында ялмап ала. Башҡорт азатлығы ихтилалдары, революция ғәрәсәттәре, Ватан һуғышы яуҙары халыҡ башынан үтә. Әнемдең ике энһе, Хусайнов Минғәли, лейтенант булған Хусайнов Әптелғәни. Икәүһе лә һәләк булған. Шунан атайымдың үгәй улы Сабашев Рәүл абзый. Ул башбуз издаттың редакторы булып эшләгән, һуғыштан ҡайтып. Башында яраһы булып, бахыр тәгәрәп кенә итеп шулай итеп үлде. Менә беҙҙең өйҙән 4 военный офицерлар. Ата-баба нигеҙен ташламай, яңы донъя ҡорған йәштәргә айырыуса рәхмәтле халыҡ. Ришат Азаматов, Урал Сөйөндөков, Венера Ишбаевалар атай нигеҙен яңыртып, ауыл ҡотон һаҡлай. Йәшләргә шуны әйткем килә, ауылдың нигеҙен ташламағыҙ, ҙурайтығыҙ.
Мына Азаматов Ришат Мартиға уларына рәхмәт, авылды ташлап китмәләр. Калгандарға да шуны теләйем, авылды ташламаган зурайтайык. Мәсҗитте төзеп бетәйек. Рәхмәт. Минең картатайым бай булган. Без бәләкәй сакта әкият итеп һөйләй торганнарын. Якуб бай булган. Якуб байның бер малының бер осы иектә, бер осы кәртәлә булган ди торганнар. Ул ишбайлардан сыккан Якуб карт шул бай. Ишбайлар бик нык күп халык булган алар. Азаматовлар сыккан ишбайлардан. Шәҗәрә бар. Отай белән әсәйнең нигезенә кабаттан үзем өй халды. Унан борын гаксалар килеп сыкты. Бүген яши карты, кызы улы, килене кияүе авылдың борынгы юлаларын белергә тиеш диләр Баяулы авылында. Куанам авылдың нигезен хаклаган кешеләргә. Ошо дөньяның барлыгына, менә шундай матур яшьләр безнең үсеп килүенә, шөкренә кылып. Балаларыбызны тәртипкә өйрәтәйек. Тәртипле булһындар. Ә бит бүген авыр заманалар. Ошо хаклап калган авылыбызны ошо яшьләргә, аек яшьләргә без тапшырып китәргә тиешбез. Аек яшьләргә. Тәртипле инәйләр кулында үсеп. Менә шул инәйләрнең тәртиплелеген, шуларның тәрбия ысулын безгә бүген кабатларга кирәктер. Менә шул элекке инәйләрнең йолаларын кайтарайык, тәрбия ысулларын кабул итәйек. Үзебезнең яшьләребезне шул вакытта тәрбияләйек. Туган төяктең табигый һәм рухи байлыктарын хаклау Баяулы Туйымбәттә изге юла. Ошондай тарихлы һәм рухлы авылдар халкыбызны яньшишмә тамырларына тоташтыра.